tapuaiga ma i le Minisita Lagolago Minisita o avanoa. Faatau tusi o se aso ese lenei i totonu o le malumalu nei. Ia ae ou te tulai, ia, le fesiligia ai nisi e le malamalama ia te au, oa, o le uso Silia. Ae ua ou tulai lea ua uma le molimau a le aufaigaluega. Ae molimau au i le va faauso ma Silia. Ia o le a fai foi au ma sui o le aiga o le tina o Silia. Malele ia ma sisi o sau i le lotu. E faavae se manatu. O lenei Tavita ina ua logo atu le tala ua maliu Saulo ma Ionatana, fai mai o Tavita, E ua maliliu toa, ua maumau auupega. E momoli ai muamua, e momoli lou agaga faafetai tele i le Ekalesia. Lau Susuga i le Peresetene o le State, aemaise o le au tofiga. O le upu moni, o le taimi muamua lea ua ou faalogo ai i le Ekalesia i le faaupuga lea, o le epikopo malolo manumalo. Ae a fesili e afua i se a? Afai foi la ou te faalupe atu, ua tuumalo le faletua malolo manumalo. Leaga o faamasinoga ia o le aufaigaluega i mea faapenei. Le momoli ai le agaga faafetai i le faaeaea ma le tauaogaina o le soifua galue sa galulue Silia ma Tile. A o Tile e pei ona tatou faalogologo i molimau, o lau foi lea ma Tile e se tagata tautau. E le o se tagata e tulou le paia, e le o se tagata e soo e vasa. Ae na i ai le taimi na fai ai fiafia le aoga faataitai. Ua masani lava la lau vaai ai loa i le au le au faafiafia lava ia o le aoga faataitai. Taitai lava la e ofa le au faafiafia. A o le isi aso sa fai ai lau latou, sa fai ai fiafia. O i ina na faatoa ou vaai i le tagata e igoa ia Tile i mea ia ua fiafia. Faiaina ai la outou. Aua e pei o le faletua o le tiakono, o le tagata falepeaga lea i totonu o faletua. A o se aso ese na ou vaai ai e leai la o Tile a ia o tagata o le ola. Ina ua faasaga mai Tile, fai le mea lea o le sili. Lea la ua fai sao ia, lea la ua iloa, e leai se tagata o le mea. Ia ae o le agaga faafetai lena. Faafetai te tofa ina ua vaai se tofa ia ma ave lea foi faaeaea ia foi uso sa galulue i le feau ma le galuega. A o le uiga lea o se manatu, ua maliu toa. A o le fesili, o i ai se isi toa? E i ai se isi toa na te toe tauaveina auupega o le taua sa tau ai Tile. Tile foi au manatu i Tuvai e asi ia tina Tile i se taimi. E pei lava Tile e le o se faletua se toa. O le tele o taimi tela, e le maua ia, ia tulou ia e faaaoga ia gagana tautala e faigofie. Tele lava o ke le maua kile i le fale. O le tele lava o o ke maua lava kile o le atu faataoto le kai o sagai ia ma kile i aso uma aso uma. O le uiga o se faamatalaga, e le gata o lona ola galue i le galuega, a o totonu o le aiga. E le faatafa kile i le faiga o le faiga taufua. O fua aliali la ia o ana galuega, lea ua ae malo ona faiva, e ae i nuu lelei, e ae malo. O le uiga lea o se manatu e faafetai ai foi le auaunaga, ia aemaise ai. O le soifua tautua o kile a o iai i totonu o le aiga. Ia, e tele ia o tala o tino. Lava le aufaigaluega e iloa. Matou asiasiga le gata mai ai a le aufaigaluega. E alu fai lau tala ina ua tau mai ua maliuti. Lau tala lea sa fai toeitiiti lava tile ia e le i oo i ai le aufaigaluega talu ona faamavae tile ma le galuega. Ae ina ua matou taunuu ai, sa vaaia le tigaina. La e ta te vaai atu le tigaina, ae matua leai ma se lagona. Taumafai atili e alo mai, talanoa mai, ma faamanuia i le aufaigaluega. Ia, e leai se tatou loto e fai, finagalo lava o le Atua, ua uma galuega atili e lalolagi. Ae ina ua oti tile i lau tala i ina ua tau mai ua maliu. E maliu tile ae mai le tolu. O le mai o tile, o le susu, tulou le malumalu. E maliu tile ae mai le tolu o le susu. Sa ou nofo filemu lava au ma ou mafaufau filemu i ai. Ma ou tatalo i le Atua, faasino mai se faasinomaga. Ae ese le auala na tapena e le Atua na maua ai le ufo. O le ufo, ma o le ave lou toalua i le Ae ma o, e le ufo ai se fafine, e ufo i le tamalosi. Nofonofo lelei lava ma ou matamata i le fofoga le tamaloa o le susu o lou toalua. Ae o le faatauvaa ia o le mea na fai ai, na o le ivai lava. Alu alu fofo o le tamaloa, ua faaiu. Tago loa le tamaloa i le faguvai, mala uma lai pisi. Ou vaai atu, ua fao le tamaloa susu o lou toalua. O le matamata lelei ai po o le a lana galuega lea o le a fai ai. A ou vaavaai atu, ia, tulou le malumalu, o la e foliga o la e malava e le tamaloa le ea o le manua, ia ma pisi, faatolu lava fai. E na ou sau lava lea ma ou mafaufau i ai, te le i talanoa i lou toalua. Na ou nofonofo lava lea ma ou mafaufau filemu faapea, e leitioa a tutupu faafitauli i mea nei o fogamai. A le to'a ai la tagata, ia, talitonu foi o si ou uso nei, ia e le o se tagata tautala. E tutusa lelei lava Silia ma Tia. A le tele atu foi tala ia Silia, ae ou te lagona, ia e lelei pe a le vaai e Silia ni mea faapea, le iloa po o la e olo lava Silia i mea faapea. Ae o le agaga o lenei aso, o le viiga o le Atua, ua ae malo faiva o. A o le fesili lena, vaai po o ai se isi toa la te toe tauave ai na auupega sa tau ai tino, faaauau ai galuega a le Atua. Ia, agalelei mai le Atua i toe itula tele i le lalolagi lenei. Maua le soifua manuia o lau Susuga i le Taitai o le Sauni. Maua le tofa i lau Susuga i le Peresetene o le Seketi, aemaise foi le nofo faaipoipo, aemaise foi sui mau tofiga le sauniga o lenei aso. Maua le tofa faale-Atua. Ia agalelei foi le Atua i le uso nei, maua pea lona lototele. Ia, ua alu tino. Ia, vaai se isi. Ia, vai mea la alu lona faalua e le taitai. Ia, maua lou malosi. Ia agalelei le Atua i aiga lua, maua pea le mafanafana i le mu o le Atua. Tapena ai tatou le a le taimi e valaau mai le Atua, tatou te o faalologo i ona Iesu. Amene. Amene.